Nii, tere! Minu kõrvale on asunud istuma religiooni ja suhtlemispsühholoog Tõnu Lehtsaar. Ja tere! Tere! Kohe esimene küsimus olekski, et miks me peaksime oma probleemidega tegelema ja kuidas? Ma arvan, et probleemidega tegelemine või nende lahendamine kuulubki inimeseks olemise juurde. Ja kuidas tegeleda? See sõltub sellest, mis on probleemi sisu. Hingeline, majanduslik, intellektuaalne, poliitiline või usuline või mõni muu probleem. Vastavalt sellele, millega tegu, nii ka tegelda. Aga kuidas üle olla probleemidest, kui mingi hingeline probleem näiteks on, kuidas üle olla nendest? Ma arvan, et probleemidest saab üle olla nii kaua, kuni nad ei ole väga tõsised. Kui aga probleem on ikkagi tõsine, siis tuleb selle probleemi põhjus üles leida ja püüda see põhjus kõrvaldada. Kui näiteks inimene tunneb, et ta ei suuda otsustada ja tema elusündmused lähevad temast mööda, siis selle tunde taga on tavaliselt mingi põhjus, kas varasem kogemus, võib-olla ka infopuudus või mingi muu asi, ja kui õnnestub nii-öelda hingehoidlikult põhjus üles leida, siis on seda võimalik ka kõrvaldada, sellega tegeleda. Teie seminaris, mis teemasid te puudutate? Ongi hirmud ja... Jah, minu teema on, seminaris oli hirmud ja nende ületamine. Ja kuidas siis hirme ületada? Näiteks ma kardan hämblikuid, kuidas ma ületan neid? Jah, see on üks foobiate eri liik, on tal on veel väga niisugune elegantne võõr nimi, mida mina siin peast ei tea. Ja tavaliselt siis, no hirmude ületamiseks ongi, seda sorti hirmude või foobiate ületamiseks on siis olemas vastavad niisugused, no eriala keeles on need siis kognitiivkäitumuslikud metoodikad, ja üheks levinumaks näiteks on see, et inimene võõrutatakse sellest hirmust ja meetodiks on, et teda harjutatakse antud juhul siis ämblikutega ja seda tehakse sujuvalt, elegantselt ja inimene lihtsalt tulemus on selles, et enam ei karda. Aga seminaris, mis on need üldhirmud, millest te räägite? Seminaris ma rääkisin üldse hirmupsühholoogiast, et mida see sõna tähendab, kuidas see tuleb või kuidas inimene hirmu kogeb, kui intensiivne see võib olla. Ja edasine osa läks hästi huvitavaks, kuna nüüd selle konverentsi teema on julge särada, siis ma palusin, et kohal olnud inimesed nimetaksid neid hirmusid, mis nendel on, näiteks seoses kas oma usutunnistamisega või evangeeliumi kuulutamisega. Ja meil neid hirme tuli terve lehekülg. Hirm saada hüljatud, hirm sattuda rünnakute alla, hirm jätta endast kas halb või väär mulje ja oli ka mitmeid teisi ja siis me oma vahel arutasime selle läbi, mida iga üksiku hirmuga teha, et see meie kuulutustööd ei segaks. Selge, aga tooge äkki mõni näide. Seal, kui me vaatame, üks niisuguseid hirmused oli, et hirm jätta endast halb mulje ja me vaatasime seda, mida siis mulje üldse tähendab, et meie jaoks on enese hinnangu seisukohast väga oluline see, kuidas teised meisse suhtuvad ja me vaatasime siis, mis on need positiivsed võimalused, et jätta endast hea mulje, mitte tekitada seda konflikti või pinget, luua inimesega kontakt, käituda nõnda nagu sellele olukorrale on kohane, liikuda vestluses sujuvalt edasi, küsida inimese käest, kas selline teema jätkamine või need küsimused võiksid olla meie kõnes. Ja selle kaudu siis me lõime niisuguse, kuidas öelda, hea mulje mudeli, ja? Kui pildikult võiks öelda. Ja vaatasime need teised asjad ka läbi. Selge, aga aitäh teile. Ja et olete siia tulnud ja palju edu teile seminaaridel. Tore. Suur tänu ja mulle ka siin. Võin öelda, väga meeldib. Jah, tore. Tore.